6 তাৰিখে আমাক ফৰ্ম দিব, 8 তাৰিখে আমাৰ booth committee level আহি যাব। Kam lake, kam kora lake, chepaduk un-e lake. Oh, jongsi klem chepadukde pulo tangte lake senior alam avelo, junior alam avelo. গতিকে আমি একে পৰিয়াল হিচাপত কাম কৰি যাব লাগিব। আৰু আমি ইয়াৰ চিকাৰীঘাটত বহুতখিনি কাম কৰিবলৈ আছে। গতিকে আমি চৰকাৰৰ লগতে থাকিব লাগিব। চৰকাৰত থাকিলেহে আমাৰ অঞ্চলবিলাক উন্নয়ন আগবাঢ়িব। গতিকে eman kebujai ri ta alam avelo, jai chunta chinilo, ela kabuji je tadok, Bharat Mata ki, BJP, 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 Sikarighat BJP, Sikarighat BJP, जिंदाबाद। फिर एक बार, फिर एक बार, अब की बार 400 पार। मेरा बूथ सबसे मजबूत, मेरा बूथ, मेरा बूथ। এইটো অৰ্থ গম পাইছে নে নাই? Pini la kadokave press media atum akorte, krenji atum aphan ning aklong pen kiro pipar piklo. Lason apor kimi pini dak Sikarighat ahavar along la ilitum kachinghon EM sir, Sir Madhuran Lekthe, alangli thengno neli pini District Congress along non dobom, labangso District Congress along ke neli inut secretary arpusi en bomlo, lapen ke dak Langsomepi Block a president aisap neli non arpu en bomlo. Sitame neli non labangso sorkar along kethekdun along ning kangsam pen ajoksi neli methang la cherapdun bom Congress sorkar aphan ning kachipidam kavedet pen ajok. Pi apot ma pulote la non kedobom jitu District Congress along a president pen chenglok, alanglitum along cherhem pudun lapen cherap rapper korte lapen ingkit sitame, alangtum hejan angbong sitame ning kachikhe kave seroi. Kadik dak sai pen ajoksi neli ta ning kachikhe dun atovar avedetlo. Lasi pini neli kadokave ilitum India angkang lapen ke dak state along lapen ke Karbi Anglong district angkang sitame la ilitum aphan kejapon la CM sir Tuliram Ronghang lapen ilitum Langpher ahavar along ilitum ning kachethenei kachinghonnei Sir Madhuram Lekthe, alangli ahin pen ilitum ahavar lapen ke longri langpat aphan kemesen atovar kejapon apot ning aklong ning akangsam neli chethek dam longlo. Lapen ajok la nelitum non neli methang jung ake neli Sikarighat ahavar si neli hem do. Lapen ran dak an keding pen nelitum sitame Karbi Anglong district longlok pen sitame nelitum dak Sikarighat ahavar sitame nelitum aphan rat aphan keduk lapen kesung tovar pen chenglok la kadokave atum ta pudunde sorkar along sitame, sitame alangli nelitum aphan kejapon sitame pen ajoksi pini dak Sikarighat ahavar nelitum dobom ahavar angbong sitame alangli non tovar heihui sitame rat aphan pi pen ajok neli ning kangsam ning arong piklo. Lapen ajoksi neli labangso sorkar aphan BJP sorkar abangke rat keduk lapen kesung aphan chini peme pu sorkar pen pu patadamsi pini neli la District Congress Committee Secretary hoi lapen ke Langsomepi Block Model Secretary President hoi neli arpu chi-o tekangsi pini nelitum Sikarighat ahavar nelitum ning kachethenei Sir Madhuram Lekthe alang thengno neli iri chirungsi pini pen Bharatiya Janata Party mate nelitum kejapon Sir Tuliram Ronghang lapen nelitum aphan Central along si kejapon Sir Narendra Modi lapen ke Assam State along kejapon Sir Himanta Biswa Sarma, alangtum kejapon mepik pu ning chethesi neli pini pen alangtum along thek-an ajakong pen bor-idunsi cherap chetodunpo pusi neli pini nangtum athengno lamthe chipi tekang. Nangli men thanji ma? Neli men Mohon Ingti, neli dak Sikarighat along si do, neli hem ke dak Sikarighat Taro arong si do, sitame mo hejong ta nangtum aphan chethan thulo, neli kadokave district arpu abangke nangtum aphan chethan thule thotlo, neli halabangso arpu abangke pini pen thu tekangsi kadokave la nelitum kedamtang Congress along dorapet akorte pen ingjir atum aphan sitame, pini nangtum abirta pen press media hoi pen alangtum aphan pachinipo pu ning thesi nangtum athengno lam aphan si jai cholo. Kardom. Party ahin pen kedengpon ahavar tin la birta kachendam, non nanglegi election aputhak alam ahavar tin la birta kachendam labangso amei along nelitum pini dak mei jepet pen pini nangtum athengno pachinidun kangtung alamthe ke lalo. Ning arongpiklo. Inut alangli Congress asong apo, District Congress along ta secretary lo, anparta dak Langsomepi Block along a president iklo. Non Langpher along ipudamlo pute Congress karjap pute alanglitum lo. Ta pini alangli president pen amatsi laso a party along e chi-o tekangsi ilitum BJP along nangchepa-odun alanglitum tekangsi choro parlo, lapen ke alangli muhejong le thanlo, kopi ajok pensi Congress pen kachi-o pen puthot BJP along nangkedun ma, alangli aning aklong alam chethan-iklo. Je ilitum adet a Prime Minister Narendra Modi ji kejapon labangso asorkar mepik lapen ke ilitum dak Assam sorkar along a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir kejapon asorkar mepik lapen ke dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along young energetic a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon mepik ajok pensi alangli pini dak ilitum BJP along ajakong hurang nangpidunji aphan nangchepa-okdunlo. Lasi lason dopiklang, penang an a Congress leader atum ke non penang itum BJP along nangchepa-okdunlo. Keklem kedam la itum party along ke ladak abang ke niti do. Ladak ma discipline ta dopik. Lasi lahai ketheklong pensi alanglitum tame BJP along jakong hurang nangpidunlo. Narendra Modi ji aphan aning kechethe do pensi pini labangso a party along tame pini alanglitum nangchepa-ok. Lasi nelitum BJP along abang ke non neli ta district along secretary lo, keklem barim abang pulo. Laso party along neli ho keklem chengdun pen non an ta dodunbomlang. Lasi ladak abang ke madu aphan ta kephlak kebeng ta ave, dak dhormo alam ta ave, khei alam ta ave, kadokave sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka vishwas. Laso thepi pensi laso party along abang ke klemponbom. Athe ladak senior alam ave, junior alam ave. Ladak abang ke activity si kelanglang. Keklem kedam mesenlo pulotangte, lake alangli arpu ta hangdun nangne, lake automatic alangliphan koso along kepiponsi kemeponji ma, labang ke bang party pensi ingvai pondet. Lasi laso party keklem kedam ning chingsampik kadokave ta, lasi pini alanglitum ason son ta Congress cheo pensi pini laso party along ta nangchepa-ok. Pen ke non phoi abang ke ilitum candidate Amarsing Tisso kehai aphan ongdung abut pensi itum dak Langpher pen ke pidunpo, kedamtang ko-an ma, laso pen abat nelitum ke palongji aphansi non nelitum klemponbomlo. Athe itum dak candidate aphan abang ke India angbong pen percentage hisap kechengsi a number alongsi kevanji aphansi itum a CEM sir abang ke keklem bor-iponbomlo. Laso logot nelitum ta dak Langpher along abang ke BJP a candidate Amarsing Tisso aphan abang ke ongdung abut kepidunji aphansi nelitum chesik kedamponbom.